Arnivang mei kedo lam kethan thong amat edi anta konglongledetlo. Kopi alam si kethan pu ma bumu pen ta kematha loklo. Sitame jat non APHLC asong akemang ke lake klardaklo. Pini election apor ahut sitame alam kethanji ta lalo, lapen election nanglele ahut ta social media along nangtum karjulong ateng lo pini ta kethanji. Lasi neli atum, korte atum, ilitum aphan non apor Tuliram Ronghang kehai mathalo, APHLC akachesong along rat thurpak pen non bar tanglo apot khang un-elo apotsi non election apor ahut kepamanghuji pulo tangte arjan si thidun chok nangpo. Komatsi tos arjan nangthidun bor-i-detlo ilitum aphan. Tame labang ke ilitum matha nangji, pini APHLC asong akemang ke tos arjan le kehang kali mati. APHLC asong akemang ke Karbi Anglong lo angtan pen kevang akeche aso atum aphan ajakong ingthan nangji pu lahenlo kemang. Laso apotsi pini tos arjan ke Garo Inglong aso Sangma aphan si odai koklo, hala Sangma abang nangklam unpo, ilitum a-Kathar sar abang ke kisi pen kangti manvel. Hey. Ilitum APHLC asong batai kethom election Karbi Anglong atok amo Rongbong rongso konat si keche aso ke-ong nai nai ma pu tos pen klamlo mati. Lasi non ebong abang ke Garo abang nangklam unpo, ilitum Kathar abang ke kangtip longke. Sangma, আপুনি এইফালে পোহৰটো দিয়ক, আমি কেঁচিৰ পৰা কাটি আছো, বয়া হে। Lasi ilitum manghu nangne, APHLC asong akemang ke ilitum kadokave ta chinilo, keche aso atum ta Karbi Anglong lo ilitum aphan nangthengverelo. Ha Bihar pen kevang, West Bengal pen kevang, Doboka pen kevang akeche kebi aso atum si pini ilitum alongle phelang nangthirelo. Laso apotsi pini APHLC asong ke amahang pathe. Lasi ladak ilitum kedamtang Phelangpi along alam ke sitame party dhorom chipu nangne, ilitum akhei kesung lo, ilitum alongle nangthijoklo. Bang Bihari atum si ilitum aphan nangthengrelo apotsi ilitum khei party chipu nangnelo, ilitum thurpak pen chesong nang pusi thurpaklo. Ta hala dak arje kethekdamlo ke, pini BJP along kedo a-Karbi, pini Congress along kedo a-Karbi asong japo atum nangcheklangdun ahe, nangrapdun ahe, therak meme alanglitum aphan. Karbi pu alanglitum kachipu ta therak meme. Pini karjap ke, pini APHLC along asong japo, asong japi atum si, laso kachesong along ta Karbi angkangpi Karbi Anglong along hur pachodut kachesong. Pini APHLC asong japo, asong japi atum si kachesong hai. Halatum pi apotsi nangchesongdun ahe dolo. Alamthe kaprek ta kali, halatum ke pi apotsi nangchesongdun ahe dolo pulo tangte, netum ke khei le kethe kali. Ilitum akhei aphan keche aso atum nangchenek nangtheng longle phelang nangthi-et sitame, nelitum aparty hai nangselak pu kematha ajoine si pini nangchesongdun ahe dolo. Halaso kachesong along jongsi nangarjapdundet pulo tangte, non election apor ahut keche aso atum itum aphan vote nangpipedetpo pu laso kethe si pini vang ahe det. Sitame pini APHLC asong ke party le kethe kali, ilitum akhei si kethelang. Laso apotsi pang sita arjap chiklo. Pini lo nangtum Bihari atum vote nangpipedet ta chok, nangtum Bengali atum vote nangpipedet ta chok, ta netum Inglong aso lapen Karbi atum chok nangji, lahenlo APHLC asong akemang ke. Lasi nelitum non Tuliram Ronghang alangli pulo, lapen alangli ke aman apeng ta chodenglo doctorate certificate. Halaso doctorate certificate kedeng ke Karbi Anglong monsam dopiklo lapen chingthurpiklo pu. Ta non chingthurpiklo pulo alangli chichini. Non election apor ahut neli gari pen arum jongsi dam pulo tangte le dam un-e tovar henopik pu ajoine si alangli helicopter ke-en. Helo ante kachingthur. Te laso helicopter ani bang lakh lakh atangka nai khoros. Alangli sok puru kachejor pen nai khoros kali. Nangli neli atangka pen sita khoros. Pini Karbi Anglong along le chojor raplo. Pini Nagaland ake kebaya along le solar project a-company aphan 18,000 bighas nangjor tanglo. Ha Kaziranga along Himanta Biswa Sarma apiso aphan chiri suri si kejor chonghu tanglo. Ha Langlokso avar along Sainik School amen pen chiri pharo phone nangchojor tanglo. Lahei atangka si pini election nangpathu, konatsi ilitum kachingthur un selang. Kalima kala. Pini Karbi Anglong animarli atum ha self help group atum aphan pachingthurji pu alangtum lakh pati Baido Asuni pu Chief Minister Himanta Biswa Sarma kepaklang. Kolo nangtum kelong. Arnivang xerox nangkepakuli ansi nangtum aphan tangka nangpadam. Lasi bang, penang atum pulote, BJP ke lake, BJP aparty ke lake xerox party pu. Kali ma kala? Ilitum aphan xerox nangpakuri, nangpakuri. Eson le, eson nangpaklang her her pu la pa xerox, poisa damle pu. Atangka ke longle. Ni. Non la self help group atangka nangpipe non anta election nangle rong lo. Laso a self help group atangka nangpipo, nangpipo pu ansi along along a meeting along nimarli atum aphan adukan hoi pon meeting pon. Kali ma kala? Pini ilitum self help group animarli atum aphan ke lasonsi kapinchong, la Dokmoka, Demgo, Parokhowa, la bojar a-iti along le piri kejor athilu bason, athilu bason. Pini dak Samelangso iti ta ho Dokmoka pen vangpo nang-o phunpo. Ako ho Dokmoka meeting dolo tangte lalo masa pima dongona pangrumpo hadak thuk damlo. Lapusonsi adukan hoi. Hem ri pacheklem longle. Ha? So arloso atum ke hem kanghong atum aphan alanglitum adukan hoi. Kali ma kala? Atangka ta kepalong ta kali non anta pidek ke. Hala sut ke kepabilap inut along 10,000 pu. Non le 10,000 kalilo cancel lapu. Nangtum group along bang kep le fill up tame bang hini bak si longchot pu. Laso poisa si chethak nangpo tang. Anke hala dak semi kepadeng. Nangtum ho aphan form along nangpaklang, nangpaklang te Assamese akhor pensi ketok. Laso atangka jongsi engdunlo pu tangte nangli somar bang hini pen athak chibi longle. Jongsi bang kethom bang phli chibi kok pu tangte nangli sorkar aphan ako adai chitu chu nangji. Hadak ketok dak kelo. Laso neli hem asorkar fill up tulo amatsi pachingsek dun dak neli. Athe neli somar bang kethom lo. Te la 10,000 ajon neli hala neli somar, neli so inut aphan patu joi nangpo mante. Ha? Tangka 10,000 le the kali neli somar apran chen nangji. Kali ma kala? Chingimso dung pati ho. Pinso arloso somar lo komat aphan lo kepatu pon. Koloso, akleng aphan lo ma kepatuji, akebi aphan lo ma dagwam aphan lo. Ha? Kali ma kala? Ilitum asomar ke bangwan ma ana ma pi ilitum chinghon dut mati di. Lapusonsi ilitum aphan la nangkebi ta. Anke laso poisa longlo pen nanglitum aphan beauty parlour dong nangpakhuri toi. Konat lo la 10,000 apoisa beauty parlour kakhuri dorpo. Ha? Ale ave akam. Kali ma kala? Lasi laso a-scheme ke lake ilitum Inglong aso mate Karbi animarli atum aphan le kero nangji kali lake hala Gurja Bangali atum aphan le rono. Athe halatum ke lakh lakh kuti kuti armu mati. Non ilitum Karbi atum ke tho inglong pangrum pensi lakh phli pho avelang armu. Netum matha pame kali. Laso apotsi ilitum aphan, ilitum akhei aphan apavirji asai si keklem lake. Ni, lasi ilitum tangka aling kala alang kali. Tangka pule ilitum kechodun lo nang kali. Laso apotsi ako non patumi hela nelitum Serampore along. La BJP atum Orunodoi a-form nangke-fill up. Sarpimar atum aphan xerox si pakuri chonphu amat neli hala. A BJP atai pu aphan phone kuri thorlo. Nangli development akam klemji pu neli nangpadade kanon election apor ke rat aphan chongthuri lapen lahei a-form duplicate a-form nangtum vanpo la Sarpimar atum aphan tangka pachekros tapi. Jongsi nangli ingtonte pu tangte neli ke non ma thana report pilo nangpanet lo ma ekdom kekatong kalang lo. Mane non ke BJP atum ke lam ke kopi dolang, Hemprek le pu pachu MAC ahut ta tokte. Ni. Pachu MAC election ahut nanglitum kodam a-poster, Rayu Tisso a-poster along do pu tangte nangli lang Hemprek alam tokte mati. Ni. Non abang ke ako Hemprek do, Hemprek. Hemprek le pu, konat Hemprek tong kehang durong le Article 2442 pu. Hala Bidya Sing Engleng abang hang chi 2000. Non Amarsing Tisso abang hai chi 2442 konat le. Mane kaveve ahormu si kehang le nangkepi sela. Ha? Isi alam le ni Karbi atum sa alamthe do. Gurja atum ke chitung ok choche ke di. Te Gurja hem chitung mati hangdam le ke nangpi thek ma. Lasi Indian ahom bidhan along ta. Hala 2000 ta ave, 2002. si nangpithek selang. Ha? Kali ma kalang. Hala Bidya Sing Engleng abang nanghangpi atum chit ha sun ke-e. Herak le. Ha? Anta netum hano kethek nai pu kachekroi hin ke nonge. Hijim duklo latum arni kethe abang ke. Hijim setlo. Laso apotsi nelitum aphan imek nangkepalu, rat aphan chongthui laso asai keklem ke lake pini penap kalilo nelitum. Lam kethan thu-ong hedi neli se abang mane che arjulong dal neli kha. Nangtum arjulong hedi. Ha. Laso amutpi alam ke. Ilitum ejon avo, avo pina oso nune pakodak sitame kepatiji ke pumet mejidi. Laso apotsi non amat ilitum Karbi atum son sohi son pharo alam ne chethan mame isivet alam thelo. Itum Karbi mate Inglong aso aphan bang angtan pen kevang atum longle phelang nangkethi nangkangton nangkangthi lapen ilitum aphan ereng ihu nangkepaso nangkepathi ilitum aphan nangkachenek halaso asai pangtonji pu tangte non amat ke Sixth Schedule ajakong chi-ot nangpu. Laso Sixth Schedule ajakong komatsi nangkarpipo? Pini Congress atum ta ot-e, BJP atum ta ot-e, ke-ot ke J I Kathar mate APHLC asong ave. Ako hini alam nangtum munchi pamekano. Laso alam nangtum munchi pamekano, pi apotsi ilitum Sixth Schedule pangtang nangkokji lapen mo nangkeleji tarik 26 abang ke J I Kathar aphan vote pi nangkokpo. Mate APHLC aphan ilitum vote pi nangkokpo. Inut thekser a-reporter arjulo. Bengali Bihari atum aphan. Narendra Modi asorkar vangdet pen nanglitum kopi pilo avarsai kelong pu. Amat halaso Bengali Bihari atum chethakdunlo. Narendra Modi asorkar vangdet pen nelitum ajat alongle. Kelongji kali tangka nangkelar, ekdom tax nangke-en amat nelitum bepar behang ta choklem longle. Avarsai ave pusi chethakdunlo. Ante mo nangkeleji ningkan 2024, mane 2024 aningkan MP election nanglepo. Komat aparty aphansi nangtum vote pithupo pusi arjulo. Amat halaso lamthe kachethak thu ke, netum ke Narendra Modi aphansi vote pithuji pu. Amat reporter abang mang hotel lo. I nanglitum Narendra Modi asorkar vangdet pen sungpi kaya ta longle pule, kopi pusi ako non vote pithupo. Kepithuji akaron ke Narendra Modi henlo Hindu arnam nangkeraipi abang. Ante non ilitum aphan bang arjupo. Nangtum pi apotsi Sixth Schedule kepangtanglo. Nangtum kopi apotsi non apho J I Kathar aphan vote kepipo. La nang arjulo tangte isivet alam thelo. Netum aphan keche aso atum nangthengpiklo ladak. Netum ahem alongsi bang nangkangton nangkangthi. Netum alongle pherang nangkethi, latumsi sakuri ta nangklemdun, latumsi contract ta nangklem, latumsi hithi kunat ta, bepar beha ta, adim keme keme latumsi cherai laplo. Pini arleng kethe ta nangthurdunlo, vote ta nangpidunlo, ration card, job card, development ason ko-an latumsi nangthi laplo. Laso apotsi netum ke Sixth Schedule ingtang nangpo lapen Karbi Anglong along ke non amat political party do setame Sixth Schedule ke-ot ke kaningje thup karjap thup ke akai J I Kathar aphan ave. Lasi J I Kathar aphansi netum vote pi nangkokpo. Lalo kali, pini bang Bihari Bengali atum ke ajat ni longle, ke BJP aphan vote pi pu mati. Tangte pini APHLC aso atum nanglitum aphan sika isi le non amat nangtekang longle setame. Halaso ajakong kethenei ilitum kachinghon nangji abang ke J I Kathar aphan vote kepi nangji ke Sixth Schedule ajakong nangke-otpi abang. Cholo di. Lasi Bihari Bengali atum BJP aphan vote ta pina. Ilitum Inglong aso mate Karbi do-an ke J I Kathar aphan vote pina. Arju do abang ke nang Bengali Bihari tong ingtang ma, netum Karbi mate Inglong aso si ingtang. Lalo tarik 26 ke. Jongsi ako BJP Congress aphan kepidun bodang netum Karbi atum ereng papasuna. Lalo mati. Netum ereng so ta chok. Lalo mati. Bang nangington ta chok, nangington telang ma. Bihari mihuna tohan ko-an Karbi aphan nangkangton. Di. Laso apotsi ako nelitum chini, APHLC asong chini, nelitum kedamtang MAC ahut ta chinilo. Jongsi la Sixth Schedule ajakong chechini pulo tangte non MAC election ahut nelitum hai unji. Ako jongsi Karbi arat mate Inglongso arat Sixth Schedule ajakong chechini melang pulo tangte non MAC election apor ahut remdet tahai. Setame mo arnisi Karbi arat atum chinipo laso akachesong along vanglapji pu pini anke vanglaplo kente. Ajo vang ari vang sekelang di. Ako jongsi nelitum APHLC aso, mo alangli Daniel Teron akehai, lapen neli Mahamaya. Nelitum ta Gurjar Bangali pen jirpo binong binong do mati ho. Jongsi arleng the kachepaman aphan chot pason neli ta borbil tet thur bedi. O ko Bangali nephan vote nangpilo, sakuri nangpipo, contract nangpipo pu chechak damji alangtum aso. Di, setame APHLC asong akemang ke arleng the kachepaman aphan chot kali, aphrangsi khei jok sra. Laso apotsi, aphrangsi MAC election remdet setame nelitum ke arjap thiklo. Rat along, dode samse jirlo phirlo arve arni setame nelitum vangbomlo, lam nangthanbomlo. Kali ba kala. Tapi BJP Congress atum ke election apor si lamthu lamdok nangtum along kevang chot. Contract nangpipo, hemso nangpipo, ration card nangpipo, kolo kelong pau pen alangli. Ya, ani chethan ke. BJP along kedodun kedodun ration card nangpipe. Ha? Ta election apor ke nangpipo ni, nangli kolo, PAN card nangchipidunlo, Aadhaar card nangchipidunlo di. Kali ba kala. Election namdet ke Aadhaar card ta pangbochoklo. Ni chuto chobori ya de mate. Pura doma war pithi de son mati. Lahenlo lasi. Election apor ahut, election apor ahut, komat abang pusi, tangka poisa lapen ilitum aphan, ale ahormu nangkethan vedet ma, halatum henlo det longri kejor ver. Lasi non APHLC asong ke, nahok a-meeting along pini dak nanglitum along chokelo. Pini nanglitum along contract nangpipo, sakuri nangpipo, so nangpipo, ningjeje ke di. Ta ilitum kaningje ke aphrangsi ilitum alongri cherai angsela. Pini ilitum ahem apai biri along jongsi kove bithi han eji pulo tangte aphrangsi ke han e-e ako kove e-e ako pai chingkai det nangji ke. Jongsi pai chingkai ke pute chainong chelong nanglutpakpo. Non BJP Congress atum, Congress ta ningkan 15 lo. Ningkan 15 election pin, rat along mate chaklo. Tovar nangpipo, langme nangpipo, ta kolo kachetang ke. Chetang te, gap leke cherai te kali. Di, lasi neliphan ta moilo ta, non la Congress ai, a-candidate Joyram Engle. Nangtum chen ningje pitha. Non la Joyram Engle ke, Joyram Engle aphan neli pi pusi pini dak ningje nangkokpo. Congress ai a-candidate Joyram Engle ke, neli jongsi alangliphan, nangli ta Karbi akhei aphan chinghon pasonte, neli Joyram Engle alongsi pini doji, ahok la. Athe Joyram Engle apai pai pen neli pai apai pai atum ke, hem isi dani. Latum a-ong ke lalongsi do-elu Hanse aso. Nelitum ke don apoklo. Lapen ha neli phu selek adin tame alanglitum aso angjirsi neli phu ke-enlo. Non tame neli phu ke la se arpilo pute tirim ke alangtum aphansi aphrangsi lo alangtum atirim aphansi. Tapi pusi pini neli Joyram Engle along dodedetlo. Neli mo pen dak kipulo ke. Party le kethe kali khei si kipu. Pini theklonglo ilitum. Joyram Engle ningkan 15 Congress ai ahut CM anta cholo di. Jongsi Karbi akhei aphan chinghon pasonte pini. Pini hala Himanta Biswa Sarma alangli dak SIU Karbi Anglong along nangpaluchok ke. Pi pulo alangli chedam nangthekthek ke. Kali ma kala. Alangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon, dak arat aphan chinghon pasonte pini Sixth Schedule nangpalut ke Himanta Biswa Sarma pen lam chedamdun nangji pulo. Pini alangli kekroidun ho ajoine pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum sakuri pini. Nangli hem karkok, lang kecho, inghap pangpu, ho buhi kethongda ma sakuri ata ha Guwahati pen nangpass nangji. Ajakong pachini lap lake komatlo Joyram Engle ahut lo. Ako puthot, alangliphan BJP ahut ningkan 5, ilitum Howraghat area along MLA pachola. Kolo rat aphan nangkelang ke. Alangli kelang ke Dokmoka, LAMPS along, LAMPS athengno along kuti 10 suse ahem thepo nangkeki. Komat aphan lake. Gurja Bangali aphan kali lang ma. Ni, kiti aso bangsa alangli kepalai nilo mati. Alangli hadak amen kirke Biba Bhawan pu. Ante ilitum a-Karbi atum adam asar keklem hadak ilitum adam asar akam klem dai ma. Klem dai ma. Ilitum arat ke mena mena he mena mena aron si adam asar ta aron si pachoi. Pu ke keche aso atum nangpakonglo pu ilitum ke jopa ni kacheso. Itum aphan bang nangthengtanglo, bang nangtontanglo pu kachesong alangtum abang ke keche aso aphan kepareng melo. Konatsi kachelang. Methang adim kimi pekri osomar along patheri pu Karbi asar lamthe do. Pini adim kimi kepek ajoine si pini ilitum ke nangkor-o-etlo. Kali magla. Pu nangkor rakta ko. Ha meeting along nangkorpo iri nangpachebet sela. Narendra Modi kevang ahut Karbi arat atum ke Hemprek alam ningkekang kelo apot ari cherdep delo pu chini. Laso apotsi bang pharo pho ne aphan ke suri isi isi apoisa namsi la ari kepacherdep dunlok aphan aphrangsi tang. Pini Narendra Modi ningjelo, netum BJP asorkar kevang pen ake phurkimo lo, Karbi Anglong lo, Bongali aphan arleng ethe kepicheng pu. Are Karbi atum cherdep dunde ta lake namtang atum cherdep pu kan. Amat Karbi atum ta cherdep dun nangkok. Mane Karbi arat mate Inglong arat aphan ke pini West Bengal pen kevang atum nanghai tanglo pu ta itum cherdep dun nangkok. Ne? Pini ha Bihar apet pen kevang Pawan Kumar Rai apo ke kengrop nangchoroi aphansi kevang. Ta non asopo aphan ke arleng ethe pekden ke itum ke. Ta itum ke iri cherdep dun. Kali magla. Non Joyram Engleng aning kachethe ke kopilo. Mane, Bihari Bongali atum nephan vote nangpi-unji pu. Alang MLA kechobom ahut neliphan halaso Kopili Bihari arong nangponlo. La bhari bhari ajarsi achainong he. La bhari bhari ajarsi achainong la atum tin Bihari atum aphan kenam pikang. Neliphan si nangkechapun. Ijon jon ajarsi achainong si arni sisi alongsi 20 litar, 30 litar arpi. La Bihari atum aphan si don kam reng pa itum Karbi atum aphan ke inut aphan ta pitang pikang ke. Nangpiva ladak havar aphan. Pike ke di. Pi lason amonit aphan itum kepahai kopilo ani. Non ta pahai lipo bang aphan si adim kimi pek lipo bang aphan si pareng lipo. Di. Lasi don atum, neli hoda ta puang ilitum Karbi atum ke phurkimo do. Hako ahut ilitum Karbi atum ke sungro. Ibidi kave-o, ibidi kejudong si pini cheleng athopai kejang na. Pini cheleng athopai jang si therok kecheman hula thu. Kali magla. Tangte non ta ilitum cheleng athopai na, jang nang selang ma cheleng athopai. Non ke cheleng athopai le jang dun ta therok ta cheman thekthelo ilitum. Therok kali, ni so anda cheman thekthelo, ere pi bo. Nok roi pot injir kokpo. Kali magla. Non kesung arni bang ilitum hangjo. Ilitum. Neli asabak thanpo la melo. Non ilitum chichini damlo. Hako ko ahut ke inut so arloso so amahang pathek plot pen apai po kachematha-i ke kopilo. Lo ketoiji aphan le kematha-i kali keti. Nesopi antun thek nangpo, hantun thek nangpo, phuli phukok ingthi thek nangpo, sok ingrap thek nangpo, sang papai thek nangpo, la le mati. Pherang thek thak thek nangpo, la le bang ke nesopi ta pinam do melo pusi kachehok lo siki. Kali magla. Ako sopinso osomar aphan pilo. Rit pan thek nangpo, jintak leng thek nangpo, ingkrung baleng hopon bu thek nangpo. Di, ajir dun thek nangpo. Lalo tang nesopo ta, pina, kipa piso en mil pa en mil. Apuna chakchok la mati. Ta non adim ke kali lo pachari thek ni. Kali magla. Tangte lo pachari thek ni pu tangte non amat. Ilitum apai apo arideng along tangka poisa kave kadure hangjo. Ilitum asomar aphan admission apot, kitap kenampi apot, uniform apot tangte ilitum apai apo atum kami bi hangjo. Konatlo la nangpatu. Karbi Anglong kechari apa ye thetu. Alangtum lo nangpatu. Di. Pini jongsi alangtum Karbi arat mate Inglong arat aphan jongsi kematha binong pason le pini ilitum aphan aton pinang pachingthur tanglo. Pini Congress ahut ta Karbi Anglong ethe saidelo. Pini ASDC ahut ta Karbi Anglong ethe saidelo. BJP ahut ta Karbi Anglong ethe saidelo. Kali magla. Ta pini hemtun aphan nangpachingthurji asai alanglitum klemkle. Non ako ilitum chethan nang la education kacharli alai. Aphrang ke ilitum arjudunlo. Inut headmaster LP along lo than abang ke class 5 ale pass lo tangte headmaster chu. Di. Non ke higher secondary pass dei, lata TET pass dei.